Mauliate godang dipasahat hami tu inang uluan ni huria HKI Resort Khusus Batu Aji Lama, di naung pasahathon pasupasu pardongansaripeon i ma di anak ni huria i, i ma anaknami dohot parumaennami. Anggiat ma tutu marhitehite ulaonta sadari on i ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i ma anak ni huria i, anaknami dohot parumaennami, na gabe sada pasupasu na bolon on di tongatonga ni keluarganami, na sian Nainggolan nang Situmeang. Tongtong do hami mangido tangiang di hamuna parhalado ni huria HKI Batu Aji Lama, nang songon i inang pendeta, anggiat ma tutu anak pardongansaripeon rumah tangga na baru, i ma rumah tangga ni anak dohot parumaennami on, gabe rumah tangga sitiruon di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Jala laos dison ma hami sian hasuhuton bolon mandok mauliate godang tu raja ni dongan tubu, raja ni boru, suang songon i raja ni hulahulanami saluhutna, nang ruas ni huria HKI Resort Khusus Batu Aji Lama, suang songon i kategorial na adong di huria on. Mauliate dipasahat rohanami di siala haradeonmuna manadingkon angka ulaonmuna di bagasmuna be, ro mangadopi gokhon dohot joujounami. Anggiat ma tutu di angka holong ni rohamuna i maradophon hami hasuhuton, Tuhanta ma na tongtong na mambaloshon i tu hamu saluhutna, amanta raja, inanta soripada. Laos dison hami jongjong hasuhuton marga Nainggolan, manggokhon hita saluhutna, dung sidung hita nian on sian gereja on, asa rap udur ma hita tu singkat ni alamannami naung dipatupa hami, i ma gedung serbaguna Gereja HKI Resort Khusus Batu Aji Lama na adong di samping ni gareja on. I ma di na laho mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio na dipatupanami. Laos udut ma annon di na laho manjalo dohot mangalehon adat na hombar di sihabatahonta. Songon i ma jo, suang songon i di hamu saluhutna hulahulanami Situmeang dohot saluhutna ma horong ni angka tutur ni raja i. Laos on ma tong ontangannami rajanami. Dung sidung annon sian on asa rap udur ma hita tu inganan naung dipatupa hami. Songon i ma jo hata huhuasi na boi dipasahat hami sian hasuhuton marga Nainggolan. Horas. Syalom. Parhorasan ma di hita saluhutna. Pasupasu na godang i ma roha na sonang. Mansai las rohanta di ari na uli, di ari na denggan on, na jinadihon ni Tuhanta di hita saluhutna, i ma marhitehite hari bersejarah di pamasumasuon ni boru, anak dohot boru ni huria i, i ma borunami dohot helanami di bagasan tingki on. Tapuji ma Tuhanta sian nasa rohanta, di sude denggan ni basana, siala tongtong dipasupasu jala diramoti hita, di na mandalani angka ariarinta siganup ari, boi hita tolhas sahat ro di tingki on, di bagasan las ni roha dohot hahipason. Na paduahon, sian hami hasuhuton parboru, di hamuna amanami inanami saluhutna, pangula ni huria HKI Resort Batu Aji Lama, tarlumobi ma di hamuna inanami inang pendeta, naung pasahathon mangalehon pamasumasuon parbogason pardongansaripeon ni boru dohot helanami di ari na uli na denggan on. Mansai uli jala denggan tongam hata ni Tuhanta naung marsaringar dipasahat hamuna di tongatonga ni parpunguanta di bagasan sadari on, di ari na uli na denggan on. Anggiat ma tong hata ni Tuhanta naung tolhas di tongatonganami, di tongatonganta, boi ma i gabe lopok di bagasan rohanami, gabe sulu ma i di na holom jala tungkot di na landit, tarlumobi ma di borunami dohot helanami naung tangkas manjalo pamasumasuon di bagasan sadari on. Holan hata mauliate do na boi tarpasahat hami angka amang dohot hamu inang, tarlumobi ma di inang pandeta di bagasan sadari on. Sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna, na mangalehon ganjang ni umur, lam martambatamba angka na porsea di Tuhanta marhite pangajarionmuna inanami inang pendeta. Nang songon i ma saluhutna di hamuna amanta raja inanta soripada na ro di bagasan tingki on mangadopi ulaon pamasumasuon ni borunami dohot helanami. Mauliate situtu ma hupasahat hami tu hamuna angka amang raja dohot hamu inang, di naung dilehon hamu tingkimuna, ditinggalhon hamu angka ulaonmuna, ro mangalehon doa restumuna di ari na uli na denggan on tu boru dohot helanami. Holan hata mauliate do angka amang dohot hamu inang na boi tarpasahat hami. Anggiat ma Tuhanta na mambaloshon i marlompit ganda tu hamuna saluhutna. Dung sidung annon sian bagas joro ni Tuhanta on hita, tongtong ma hami pasangaphon hamuna angka amang raja dohot hamu inang raja, asa rap udur ma hita annon tu inganan naung pinarade ni hasuhuton paranak, i ma pamoruonnami, i ma na laho manjalo dohot manggarar adat na hombar tu sihabatahonta. Huhut tusi ma muse, rap ma hita mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio na pinatupa ni hasuhuton. Anggiat ma Tuhanta na mamasumasu hita sian na mamungka sahat tu na mangujungi ulaonta di bagas sadari on. Mauliate ma sahali nai hupasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma.